agyaman nak ti pinangtartarak ng mukha niya kunak mata. Di gimanang ko di Manila dan na siyak ma'am adanak ko puros ampun. Duwa da lalaki kang babae ni Pagan day jay prince ampun ko mula ang ma'am. Ay ayatin nak. Tati ko na aglaba ako matad exercise ko kunak haan ko na mama di nakayat nga paglabaon no mabalin. Iso awan ti pagkunaak. Awam ti pinang bigbig so na kanya kung ano baonek mapanlataw rin na banog. Kaya kinaanos na mo ako, ma'am. Umintag, laba. Nadungo ken nagaget. Dagitoy dagiti kababalin ti biktima ti hit and run ani Maria Faye Ferranil asa Antopulos Malipatan dagiti naganak na. Nakay masayagen ti bangkay na iti suyo pidigan kalpasan asa anan analasatan ti panakadung parda iti nubyana iti maysa a truck iti kalsada apaset ti Sitio Rasang Luswak Abra iti rabi iti Biyernes Hulyo 17. Kuna tinubya ti biktima alubon na nagapuda iti bugbog bukay ken paawidan iti pidigan. Kasi, kuwan ma'am, i-chat ko kung mga ni Antina nga on the way kaming matngagawid dito yan. Kat mas dawa ko na ata, nalawag mo't unay ti sangon. Kat hanap, dyan mo nun niya ti riknak mo't idin nga, diyan da sumungad. Kat di mo't way me, iso ti umayan nan, di luganan. Kat, idi kuwan, igam ko ti cellphone, di yan ma'am ti hangko nga nakwaanan no kasano kamin. Nga ladong paran, tapos diya nga makuha niya ti oras maten nga dati nang tulong kanyak. As in nga, dadyayan ti kwan, dalanan mi, jiway mi kumanga usto, at dadyayan di jiluganan. Ngun imay diyan min. Kat syempre ma'am si kami mut nga, adda kami diyan ti kwan, nakaigid kami pa yunan. Kat no kakumanda, nga ti pangipaturungan di takadwak di motor, kasi nga binidyayan kat kakaykaywan, daraas, kasdemuti, kuwana. Dagos met ang nagresponde ti MPS Peñarubia, ken nadano nanda dagiti duwa nga individual. May sa tinakapakleb, ken may sa tinaipaigid ti kalsada. Isu tinang bangga kanya da jay truck nga puraw, nga may nga naabutan nga kapulisan ijay area idi nagresponde kami. When ma'am, na hit and run dagi jay biktima tayo ma'am. Naitaray iti ospital dagiti dua, ngem na deklara at dead on arrival ni Maria Faye, gaputi nakaro asinagaba na asugat. Idinto sugat ti rupa ken nagdudumamet apaset ti bagina ti sinagaba ti lubon na. Babaen ti trucker team, natunton ti truck ken nabigbig ti driver ani Agustin Bulesa, residente ti Ayeng Manabu Abra. Truck mi amin nga CCTV from Bangged, nakita mi ijay nga ada ti truck nga agmatch ijay description nga ibagbaga da ijay nabiyag ni bagbaga ni Irene nga nang tungpar kanya da ma'am. So napansin mi ijay nasurot mi naalami da ijay truck nga ibagbaga tayo nga nang tungpar kanya da ma'am. Naamuan a kinontak ti kabsa ti driver ti truck ti pamilya ti biktima. Ket itatay ma'am agsapa imay damot dagitoy both parties di parties iti suspect kanji parties iti biktima nga may da imbaga ditoy nga siguro ada ti initial agreement da nga nagtitinawag da imay da ditoy station tayo tama panda i-inform nga dayjay nga kaso ket adan ti agreement da nga duwa. Kuna ti driver ti truck nagapo iso na ti Bangged nga agturong ti Manabu ken inadmitar na nga adda na dungpar na ken saan na asinardengan. Di naratel di panunot ko ma'am yak amuno nya ti muno na nga aramidek no ibakamok di kumpanya mapana kag surrender tulungak dagi no naan anuda awan ti maamok nga solusyon na pelang ma'am. Di mawat suna ti pamakawan iti pamilya dagiti biktima. Hindi mo kaya ng ilang ti justisya ma'am saan nga matanggap di konsensya di pasabak ma'am hindi mo talaga ginusgusto di pangyayari ikarigatak ma'am ti agsapol ta matustusak di ko na yan nagsasaritaan mo daw tak ti pamakawan ma'am ta hindi mo pulos kaya ti makadisgrasya no mabalbalin ka o mabalbalin mi awan ti agtatrabaho lang ma'am di lang namnamaak di pagbambanugak ti naldaw-aldaw. Hanga makana di sorry naman. Han nga maagasan ti pusok di sorry na. Kano mabalin hang kupay ko mga tanggapan nga kuha kas jay lati mapasama.
Ngam nga po ta nagpakpakaasid amat nga sang kaasapulan sang kaapoyan. Matudo mo latapusong. Sumangot reklamo a reckless imprudence resulting homicide, damage to property, and serious physical injuries sa driver ti truck in kaso saan nga agtungpal tinagtulagan da. Nagpaligip meti pulisya tinainggit a panaganad ken responsable a panagmaneho ken kinidaw da ti kooperasyon ti umili tapno saanen a maulit ti kaasping nga insidente. Jessica Boreta, Balitang Solid North.